makosana loweruka lapitali a chipani cha Democratic Progressive Party akuti anachita msonkhano umenewo anachitira chigawo chakumwera uku akuti chakuphalombe kumeneko ndefunso nkumazakhalapo kuti kodi misonkhano idakapitirirabe cholinga cha msonkhano ndi chani tiziti andalewa akufuna relevance kapena potengera kuti munthawi ija timaona pafupi ndekuti akuti yankhula m'makwalalamu nangano cholinga cha msonkhano umenewo chinali chani aito makosana monga metafotokozera kale kuti msonkhano umenewo unachitikira kumeneku kuphalombe amene anapanga organize ndekuti ndi phungu wa dera la kumeneko kuphalombeko amene watu ndi a Feston Chauma nde mulendo olemekezeka pa msonkhano umenewo analeto anduna azachuma amene ndi a Joseph Mwanamveka ufonse panali akuluakulu ambiri a chipani chimene cha Democratic Progressive Party ku chigawo chimenechi chakumwera ndipo tengera nimene yankhulira anduna azachuma ngati mulendo olemekezeka pa msonkhano umenewo anayankhulapo mfundo zambiri poyambirira amazafotokoza zonena kuti cholinga cha msonkhano umenewo ndi kufuna kuyamika anthu akumenewo kuphalombe povoteratu chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake a Professor Arthur Peter Mutharika ndiye pa msonkhano umenewo inalinso ngati njira imodzi yofuna kufotokozera zimene boma la chipani cha Democratic Progressive Party akwanisa kuchitira nzika za dziko la Malawi kuchokera pamene anasankhidwa pa 16 September 2025 komanso zimene akuyembekezera kuti achitire mtundu wa Malawi kuyamba nthawi imeneyo mpaka kuzafika mu chaka cha 2030 ndenotu mwa zina za zinthutu zimene akwanisa akuti kuchitira nzika za dziko la Malawi ndikuonesesa zonena kuti mitengo ya chakudya ikhaletu pabwino ponena kuti anthu ambiri akwanise kupeza chakudya chimenecho kuphatiza pamenepo ndeto anazayankhulapo nkhani ya inflation kupezeka kwa mafuta agalimoto komanso ndalama zakunja ndi amazakamba panepo kuti kumbali ya ndalama zakunja ndekuti wamakhala kuzungulira maiko pakati pa ambiri tinawaona akupita ku IMF komanso ku maiko aluya uku kumeneko akunena zona kuti amakambirana ndi maiko kuti athandize dziko la Malawi kumbali ya ndalama zakunja ndi akuti ndalama zakunjazo pompano zikhala zikupezeka kumbali yokhuza ndi fuel amanena zona kuti bwani padakali panopa akupezeka ma fueling station of course nkhani yokhuza ndi fuel maso zinthu zambiri zimene ayankhula anduna amenewa ambiri litha kugwirizana nazo kumbali ya fuel vuto limeneli anduna a za mining amene watu ndi a Jean Mathanga ngati tinatsatira mbuyomu ankanena kunena kuti vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto siloti amalizana nalo athana nalo komano pashale alisovako komano administration imene akuita zothekera kuti vuto limenelo athane nalo ndimene ankayankhulira mbuyomu nde sitinganene zona kuti vuto limeneli completely anathana nalo akuyesesa kuthamangathamanga kuti athane nalo ndeno chimene chinapasa chidwi kwambiri anduna amenewa anazakambapo nkhani yokhuzana ndi mitengo ya chakudya akunena zona kuti padakali panopa mitengo ya chakudya ndiyotsika akuyesesaso kuti tikamafika mu August chaka cha 2026 mitengo ya chakudya izakhala yotsika kwambiri mwinatu kukhala below 20,000 Malawi kwacha tatente ngomvako zimene yankhula anduna amenewa akenako tipitire nkhani unanoka pano pali mimi kukamba pano kumba achimanga imene nalipa 110 120 anopali pa 50,000 takuganiza nikuti chiko kakhala banji tangokola chima kuonesa kuti chiko mene usike kwambiri kuti wina aliyense wakumuzi akaenda chakudya kwa chakudyacho ndinono popanda chakudya chipabe chimene chingathoka mwina musabire ndi mawu apasi president pamene kumaliza kucheza kwathu mawanga ndiwo wapempha anthu akuphalombe chabwino tamva pamenepo akunena zona kuti projection ya administration imene ndionena kuti chimanga chizafike below 20,000 Malawi kwacha amenewoto ni maganizo abwino kwambiri oganizira nzika zake kuti asavutike ndi njala ngati mene zimakhalira mbuyomu komano funso nkumati kodi mitengo akunena ya 20,000 zikugwirizana ndi mitengo ya fertilizer padakali panopa pansika chifukwa munthu wagula thumba la fertilizer kwambiri tikayenda thumba la fertilizer ndekuti lili pa 160,000 kwina 170,000 kumene nde munthu ameneyo mulimi ameneyo walima chimanga chake wagula no fertilizer mitengo imeneyo kodi mulimi ameneyo angakagulise thumba pa mtengo wa 20,000 Malawi kwacha koma ndiye kuti pamenepo zikugwira zikubalansa bwinobwino fertilizer munasisa wa subsidy komano kodi ndi anthu angati ameneno akukwanisa kupeza fertilizer ameneyo
komanso ndi anthu angati amene apindula ndi ndondomeko ya subsidy imeneyo, chifukwa choti projection imeneyo inakazana kuti maganizirapo pa nkhani ya mitengo ya fertilizer. Anthu agula fertilizer pa mtengo wabwino ndi kumazakhala ndi projection yonena kuti chimanga chimenecho chizakhala pa 20,000 kapena below 20,000 zinazomveka kwambiri, koma apapa zikuoneka kuti sizingagwire. Mwinatu ngati muli ndi maganizo onena zonena kuti chimanga chimenecho ndi kuti chizapangidwa imported kuchoka ku maiko ena ngati mene anachitira ndi chimanga chimene anagula pakati pa ku Zambia chijamani azoti agula 200,000 metric tons, imeneyo itokha njira ina. Komano ngati zinthu zake zikhale ngati zimene zisaganizira bwinobwino kumbali ya fertilizer ndi kuti no ulimi ukhala ovuta ku Malawi, chifukwa munthu sangalime mbewu zake wagula fertilizer wodula and then kumapeto wake azapeza zoti agulise chimanga chimenecho mtengo wotsika. Zimenezi ndithu ngati aboma salingalirapo bwinobwino iti kill farming culture ku Malawi. Koma mwina poti ndi farming season yoyamba, mwina kusogolo kuno akhala akubwera ndi njira zina zonesesa kuti fertilizer mwina ali otsika pa nsika ndi cholinga choti anthu akwanise kupeza fertilizer ameneyo. Tinaonanso kuti nkhani imene a Daily Times anayilemba pa sambalo loyamba la newspaper imene nkhani yokhuzana ndi mitengo ya chimanga imene kuti ikhala pa 20,000 mu August muno, chifukwa tikatenga za alimi amene analima mbuyomu pamene chimanga chake chimene chigulisidwa panopa pa mitengo yotsika, ambiri tapanga malosi potengeranso ndi mmene fertilizer tinagulira nthawi imeneja. Ndiye mwina ngati government akuona njira zonena kuti azatha kubalansa zimenezi, koma ngati sipachitika intervention yoziwika bwinobwino ndi mtengo umene akunenawo zizakhala zovuta kwambiri makamaka ndi alimi aku Malawi kuno, unless ngati azalimenso okha chimanga abomawo mwina ithoza khala njira ina. Nkotheka to mwene maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene walipo muthofotoza comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.